Danau ini bisa mengubah hewan jadi batu. Iya, batu beneran. Inilah Danau Natron di Tanzania, salah satu danau paling mematikan di dunia. Airnya mengandung mineral tinggi dengan pH X,5 saking basa. Bisa mengiritasi kulit manusia hanya dengan menyentuhnya. Hewan yang mati di danau ini mengalami proses kalsifikasi, sehingga terlihat seperti patung batu. Bahkan warnanya merah terang seperti dunia alien. Tapi menariknya, flamingo justru berkembang biak di sini. Mereka kebal dengan kondisi ekstremnya. Sampai sekarang, Danau Natron masih jadi tempat paling unik dan mematikan di Afrika. Follow kalau kamu suka fakta unik yang enggak masuk akal.